Finalist Romana Smets is 25 jaor vastelaovesseizoene jónk. En woont al zien ganse laeve in Landgraaf, maar is 'ne richtige windbuul. Bij mich drejt 't ganse laeve om de vastelaovend. 't Ganse jaor steit in 't teke eigelik van de roed, gael en greun. Euveral wo 't woord vastelaovend is, bin ich d'rbij. 't Geit van Ahoy bis de zoemercarnaval, van Kölle bis de Mazeik en van Eijsde tot de Mokerhei. De vastelaovend begint veur Romana 11 waeke veur de 11e van de 11e. En vanaaf 11 van 11 gekke weekend al boet. In december is 't rös, maar dao haoj ich mich neet op, want de carnaval geit gewoon door. En vanaaf 1 januari tot aan de carnaval. 't Vocabulaire van Romana begint bie de A van alaaf. En dao eindigt 't trouwens ouch. En daonao is 't eigelik weer rös en dan gaon v'r nuuj op die ideeë opdoon veur de volgende vastelaovend. Wach ins effe. Is det Clara? Clara Zoerbier? Jao, jao, det is ze. Clara, veur ós reclame make veur 't Romana van der Smets. Veur reclame make veur 't Ramona Smets. Nae, Clara, det kink hèt neet Ramona, det hèt Romana. Sorry, ich zag Romana. Dames en here, geer mót stemme op 't Romana, Marona, Romana Smets. Zag? Clara. Jao, veer wille reclame make veur 't Ramona Smets. En hie is häör laeve.